Lam wolak jingne Kahwang ngao ja hüke nang. Kahtamyenghan, üpong 2, üleng 18. Tüophei me, Youngwanpa Kahwange i, kahta i sha ngohlak yemei, ite jamphonglak jingne, i phei shopu ja linglak ei. Hatüo Kahwang jute ngohnang, Kahwange moiman pha. Shaji teman taitam lili te, jone taipe, teman tei nyamnyanyu yayange hatüo Kahwang üjao khümjing yeme, onglak jingne she hipak epa tamnang. Yashan yalilam ne, teman te shüpshe hüyange kanne taipu wangdang üjaopa yin Kahwang. Hipak lao linge teman-e yoppe tanpu kih-e, tenap, hatüopa hipak üyinne mei, teman te nange moiman-e pha tampu jingne wangdang Kahwang nang te yelak phei minyongpu phapu-e. Üjao yin Kahwang, sha me peiye, jainao, hüyange, nyaina nyi üjao nok yampu, taitam teman-e jone linge taining. Hatüowa she me wangdang Kahwang, nange yelakpa lam moitampa. Ja ja te taikengpu hawa, ring phalak jingne hipak epa tamnang. Wongmeipu-e, nang üyin mayange, Jesu Khrista pheipu nyih lipu me, nang noksa üla mengyange iyong tüo. Nang ni tei ken ngohya, Khrista kenpu ki, ngaotingpa ken hei mong phei nang ni tei ken ya. Ngao lei ye i, pu Kahwang shishao me, nange janpu, tei kenlak ngaokhümlak. On 30 December 2025 nyih, Pajei Tingying hei Nyuma Ngunlem, ümnyi üjao nok yamlak jingne, pumeinok te tonge peipu te, toka laiyange wangpu jingne, üjao nok yame tamnang. Witness ne Deacon Pajei Nokha, Pajei Sangkak. Tenyih, mongjang nyi, wüntek nyi, hüpoi, tangpem ja phang me, üpa üha, üjao yaha men me, shepa sha tamnang. Tüo, Mister Jimen Konyak, Pastor, Lower Tiru Pumeinok. Date 30/12/2025. Witness, Nokha Deacon, Sangkak Deacon. Minister, Jimen Pastor. Hatüo yahlak jingne, netanpa ne tongne. Ngam pei yeji, otapu me yeji, hüpoi yin phei, nyaipupa noksa ne, yelakpe-o, nange yoppe khümpu. Tüophei me, Youngwanpa Kahwange i, kahta i sha ngohne yemei, ite jame phonglak jingne, i phei shupu ja linglakei she, Kahwange hatüo juteih ümei teyangki. Hatüo juteih ümei teyange, Kahwange jampu nyu te ngayangki. Teman-e Genesis chapter 2, verse 22 te leiwante, hatüo sheko-a kahta tangte yahpei she ngenang. Sheko yahpei yapei, yahpeiyange kahta tangte, jeinao tangte yahpei yapei, shaopei ünyi shot yapei, teman yonge mongte hua leinang. Kahwange hatüo mongte hua leiyangki. Hebrew chapter 13, verse 4 te leiwante, üshei yo me nok yampu-a wangshim pei angtüoh jinang. Üting bumeinok me, bumeinok shishao me Kahwang phei jenge jeppu yahpu-a, aope yepepe, hatüo taitüoyange Kahwang te minyong pha ngohlak jingne hatüo ye tamnang. Matthew chapter 19, verse 6 me ipu-a, shaaji imni-a ja, Kahwange hanghe shepe shane tam, kahta yanne ta tam shinang. Tüokhei, mata tamnang, jenaolan, lulan yange, tine tampu ne mengkama, mopne tampu ne mengkama, imni pa yange yanne tampu ne mengkama, hatüo ünu-a, noksa kahtalan-e tilak. Tüokhei teman-e, Kahwang man me, hanghepa, shepa sha tam yapei, hatüowa yanne yetamlak. Tüokhei, hatüo Kahwang ngao-a, teman moilan jingne, moiman ngao ne menge tampa-o she, hatüo ngao kai tam hannang. Moilante Kahwange moiman pha. Aji toh foggy pra olop bon kurina ase yo. Om nangki? Ayung ame nangki yo. Üjaopa me nang nyi, üjao nok yangpu-a, Khrista ngao kambang me jingnyoi yang ngohya. Nang lingpu Kahwangpa, aope üta piwün, Khrista me yakte, ngong ngoh ya yo. Tenyih me tang noksa lade, sanglam ni mamoi mandam si. Kahtoknyu me üyin, jinglao shangshao angshi, Kahwang ngao mongpu noksa ne mengya.